Selâm aleyküm, aziz vatandaşlar! Biz halqımıznıñ yaşağan yerleri aqqında yayınlarımıznı azırlamağa devam etemiz. Bugün qayda ekenimiz aceba tanırsıñızmı? Belki asıl da siz bu yerlerni Bağçasarayğa oşatqandırsız, amma biz daa Türkiyedemiz ve bu Qaleci-Qaya köyüdir. Tarihçı Haqan Qırımlı yazğan Türkiyedeki qırımtatar ve noğay köy yerleşimleri adlı kitabında Qaleci Qaya köyü aqqında biz böyle malümat tapamız. Bu yerler civarında insanlar evel-ezelden yaşağanlar, lâkin şimdiki köyniñ temelini qırımtatar muacirleri qurğan eken. Ve meraqlı bir ikâye bu yerde keçe. Köyniñ qurulışı Ayğır oca olaraq bilingen Mehmet Ali Efendi adlı bir qırımtatar din adamınen bağlıdır. Ayatını saqlamaq içün Ayğır oca icret ete ve Qırımdan Türkiyege kelip çıqa. Türkiyeniñ çeşit şeerlerinde ve qasabalarında yaşay, lâkin neticede bu Qalecik Qaya yerine kele ve bu yerler doğmuş Bağçasaray taraflarına beñzegeni içün bu caminiñ qurulışını teessis ete ve öz ailesinen bu yerde pekine. Bundan soñ ise öz aqrabalarını ve tanış-bilişlerini de çağıra, diger qırımtatar muacirleri de bu köy aqqında haber alıp, bu yerge keleler ve yerleşeler. Cami ise öz ocasınen bu köyniñ yaşayışında eñ emiyetli yer almaqtadır. Cennet vatan deyip geldim Qırıma, Bülbül qısqandıran bağlar yoq olmuş, Bu hali görünce gitti ağrıma, Ölüler mezarsız, sağlar yoq olmuş. Şimdi matem tutar Qırımda dağlar, Siyaha bürünmüş yemyeşil bağlar, Camiler yıqılmış, minare ağlar, Ezanlarla süslü çağlar yoq olmuş. Ne oldu ey Vatan, ne oldu sana, Neden düştün böyle derde hicrana, Han sarayım sanki dönmüş zindana, Hanların kükrediği yıllar yoq olmuş. Ne olur Rabbim, yardım et bize, Qaranlıq gece dönsün gündüze, Tut elimizden, tut ki, çıqalım düze, Yollar qarla qaplı, izler yoq olmuş. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, aleyküm selâm, hoş keldiñiz. Mümkünmi sizge? Hoş buldıq, sağ oluñız. Nasılsıñız? Nasılsıñız, arısıñızmı? Sağ olun, Selâm aleyküm. yahşımız. Aleyküm selâm, hoş keldiñ canım. Sağ oluñız. Nasılsıñ güzelim? Allah'a çok şükür. Bu nane mi qoquy öyle? Nane qoquy, nane. Nane de bilesiñ. Nane. Ebet. Nane Pek qoquy. qoqulı. Ne yapacaqsız onınen? Bu bizim acı arqadaşına Ankara acı berecekmiz. Sen de hoş keldiñ yeğenim. Çoq sağ olun size. Öpme qurbanlar olurum. Nasılsıñız? Şükürler olsun. Siz nasılsıñız bu yerde? Biz Biz çoq bu yerde arımız, çoq oturamız. iyimiz. Arı oturamız. Allağa şükür. Yahşımız, yahşı. Biz de köyüñizde dolaşamız, baqamız. Dolaşıñ, dolaşıñ. Kimler bar, neler bar. He, işte dolaşıñ. Qarañız, körüñiz, şek. Siz ep bu köyde qalasıñızmı? Biz köydemiz, e. Mına bu çatırdıñ astında oturamız. Biz bu yerde oturamız. Ben 70 yaşındaman. Allah sağlığınızı bersin. Ekimiz de 70 yaşındamız. O, güzel. Nasıl tanıştıñız? Nasıl? Eskiden öyle şimdikinday tanışma yoq. Bir köylümiz, bir şeylerimiz. Evelden deyler, bu köyde tek qırımtatarlarğa, yani qırımtatar köyleri bir-birine kelin bererler, alırlar. E, tışarıdan eş şey yoq edi. A bizim şeyimizde yani, bizden sonra nesilde, bizden önce de eş türkten alma berme yoq edi eş. Şimdi qarıştık kettik. Men onı qandırdım, qandırdım. Mına bayırğa qaşıqar qarar edim. Nasıl qandırdıñız? Qol salladım, şey ettim, işte, ettik. Yaşlıqnı bilmeñmi? Allah da yazmaz. Allah soñumıznı hayır etsin. Siz Qırımdan mı keldiñiz? Qırımdan keldik. Siz de Qırımnı hatırlaysız? Ayşe, Dedemiz, dedemiz andan keldi. Ya, o zavallılar ne perişanlıqlar çekip kelgenler. Babam bir yerde tuvğan, bir yerde. Onıñ babası Qırımdan keldi. Qırım, babasınıñ babası Qırımdan kelgen daa. Ya şimdi Qırım aqqında siz neler bilesiz? Qırım aqqında biz eç bir şey bilmeymiz ki. Bir türlü haberler kelmey sizge mında? Yoq, bizge bir haber kelmey. Televizyonlarda bazı bir köstsiyet, em onda tatarca konuştırmaylar. Televizyonda Qırımdan o Cemiloğlu ne kelgende bazı televizyonda qaraymız. Öyle bir şey köstergenleri yoq, Qırımda bir şey bilgenlerimiz yoq bizim. Körüşmek ister edik, şey etsek, imkânlar olsa da, şey yapsaq, ketsek, körsek, gezsek dede yurtlarımıznı köramaq, ketamaq işte. Bir yerge çıqarmaymız, bir hacıge kettik işte, başqa bir yerge. Hacılıqqa bardıñız? Ya, bardıq. Maşallah, Allah qabul etsin. Sizge de bolsun darısı nasip etsin, qurbanım. Sağ olun. Alla sağlığıñıznı bersin. Pek sevindik. Hadi güle güle, ayağıñızğa sağlıq, sağ olun. Biz de sevindik, çoq Hadi çoq teşekkür güle güle. Aqşam mındasıñız herhalde. Ebet, ebet, inşallah iftarda olursız, e? Baramız canım, Biz de e. baracaqmız iftarğa. Bunıñ emmisiniñ oğlu Muhtar. Tamam, aysa inşallah iftarda körüşermiz. Körüşürük. Köylep Qolay gel. kelsin. Köylep gelir iftarğa aqşam. Aydı, sağlıqnen qalıñız. Haydi güle güle. Güle güle. Selâm aleyküm. Qızım, nasılsıñ? Allahqa çoq şükür, sağ oluñız. Arısıñız ya? Arımız, yahşımız, Allahqa şükür. Öylemi? Keliñ, geziñ, üyümizde geziñ. Bir yaşlı, bir yaşlı qartapaqay otura bir yerde. Mına, keliñ, üyümni, annemi körüñ. Bir yer mutfağım. Anca men yaşlıman. Anca bu qadar. Eviñizde pek salqın, böyle güzel. Menim yerim pek suvuq bola. Mına bir yer mutlağım, bir yer aram. Mın yer bir odam, bir yer bir odam. Keliñ, balam, mına. Bu da bir odası. Bu da böyle menim bir odam. O, ya bular nedir? Ögmek. Ötmek mi? Hı, yuqa. Bizim yuqamız böyle bola. Bunı özüñiz yapasızmı? Ayse. Özümiz yasaymız. Nasıl yapılır? Qonada böyle yayılır. Qonada aşamız, tandırda pişiremiz böyle. Tandırda pişirilir. Ya qamurğa undan, suvdan başqa daa ne bar? Eç bir şey atmaymız, sade tuzdan suv. Yoğuramız bir qarar, bek yımşaq da to, qattı da to. Oqlavnan qonada aşamız, tandırda da pişiremiz. Ramazan bayramında kelecekler ya menimkiler Anqaradan. A, bayramğa qadar Ailem, qalabalıq, Anqaradan bir kez de bu üylerge sıymaylar. Añlaşıldı. Üç kün bayramları bar, bunı bir mezel de aşap turarlar, bunda ne bar ki? Demek ki, sen de Ramazandaki bayramda kelecek musafirlerni qarşılamağa azırlıq köresiñiz. Er şey azırlayman, tabiiy, onı süt alaman, ona yoğurt mayalayman, er şey etemen. Maşallah eviñizge, Allah sağlığıñıznı bersin. Bu evde qadınlar toplaşıp, aqşam iftarğa berilecek yemeklerni azırlaylar. Keliñiz, biz de baqayıq. Selâm aleyküm! Aleyküm selâm! İşiñiz qolay kelsin, sağ oluñız, sağ oluñız. Nasılsıñız? Neler azırlaysız? Şorba. Şorba, böyle sütlümi şorba? He. Toyğa şorbası, toyğa. Yayla, yayla çorbamız. Toyğa, tatarca toyğa. Toyğa? Ya neden azırlana o? Ne bar onıñ içinde, bu şorbanıñ içinde? Neler ola? Yarma bar, yarma. Buğdayla qarıştırıyoruz, yoğurdu, yumurtası, unu, üstüne de şimdi qaynadıqtan sonra nanesi olacaq. Maşallah. Ya sizde anda ne bar? Et yemedik. Ya bular qaç adamlıq yapıldı öyle balaban çanaqlarda? 100 kişi. Ay, maşallah. Güzel. Daa neler azırlacasız? Mında baqam, çiburek azırladıñız. Tataraş azırladıñız. Bu tataraşmı ya da başqa bir ad beresiz oña? Tabaq börek. Bu da çiğ börek. Çiburek, maşallah. Bu şiberek, tatar şibere, bu tatar tabaq böreği. Böyle pişirdik. Maşallah. İşte, sayğılı seyirciler, mına, körgeniñiz kibi, iftarğa azırlıq kete, lezetli-lezetli aşlar bu aqşam sofrağa qoyulacaq. Biraz daa vaqıt qaldı, keliñiz bu vaqıtnı beraber bekleyik. seyirciler, Qaleçi Qaya köyü boyunca seferimiz soñuna yetmekte. Ve bu iftar sofralarında toplaşqan bu köyniñ ealisinden öz selâmlarını bu köyniñ reisi Vahdettin ağamız Qırımğa yollay bile. Selâm aleyk Vahdettin ağamız. Hoş keldiñiz. Ağam, bu köyde bizlerni qarşılağanıñız, qabul etkeniñiz içün çoq sağ oluñız. İşte, Qırımdaki bizni baqqan vetandaşlarımızğa, seyircilerimizge bu yerden ne ayta bilir ediñiz, ne ister ediñiz? Bu yerden ne aytayım? Bu o yerde bizler bu yerlerge sürgün kelmiz, onlar öyle qalğan, onlarğa bu köy atına, bu köyniñ cemaatınıñ atına hepsine sevgi ve selâmlarımıznı ciberemiz. Allah onlarğa yardımcıları bolsun. Yine aynı sıqıntı içindeler. Yani inşallah o sıqıntıları keter, arı olurlar. Er zaman gönlümizde de işte şartlar onı oluştuğunda inşallah ketecekmiz. Yani ketip körip kelmek dedelerimizin yerlerini körip kelmemiz kerek aslında da işte. İnşallah böyle qısmetler daa çıqar. Dedelerimizin mezarlarını yoqlap körip kelirmiz yani o yerlerden. Sayğılı dostlar, Ramazan ayı birlik ayıdır ve bu ayda mıtlaqqa bizim birligimizni daa qaviy yapmaq kerekmiz, er ceetten bu şeyimiz daa küçlü olmaq kerektir. Bugüne ise sağlıqnen qalıñız. Selâm aleyküm.